Mo rapel twa ki, ankor enn fwa, ki nou pe etidie ansam mintnan depi de zour le psom 124. Si to pa'nn resi la avek nou depi le komansman, to kapav revizit sa bann video la lor nou paz Facebook, to pou trouve premie video depi ki nou koumans etidie le psom 124. Mersi deski to'nn rezwenn nou an set instan. Lerwa David, pou seki nou gete yer, lerwa David pou fer enn lalis de soz ki ti kapav ariv li dan so lavi, dan lepep, dan lavi di pep, si Bondie pa ti prezan. Me finalman, se mem personaz, loter, verse 6, le psom 124, li pou dir, "Béni soit l'Éternel, qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents." Li pou dir, "Mo remersie twa, Bondie, deski to pa'nn les tanpet abat lor nou. Mersi, Bondie, deski to pa'nn les nou et konsime par lefe. Mersi, Zezi, deski to finn touletan la prezan pou nou." Li pa dir, "Mersi, Bondie, deski to'nn anpes tanpet vinn lor nou." Non, pa sa. Li dir, "Mersi, Bondie, deski kanmem ti ena tanpet, ti ena maladi, ti ena problem, to pa'nn les nou et livre konpletman. To pa'nn les nou et devore par bann problem, par bann traka." Mo ti anvi dir twa, aster la, ki kiksoz to ena dan to lavi pou dir Bondie mersi azordi? Pou ki zafer to ti anvi dir Bondie mersi? Mersi Bondie, deski malgre mo'nn perdi mo travay, me to ankor la pou mwa. Mersi Zezi, deski malgre mo'nn perdi enn personn ser dan mo lavi, me to ankor la pou mwa, Bondie. Mersi Bondie, deski mo ankor dan tanpet, mo ankor dan siklonn azordi. Mais béni soit le nom de l'Éternel, comme dit le psalmiste David, parski Bondie, li la e li reponn prezan dan nou traka, dan nou maler. Mo ti anvi invit twa pou zwenn twa a mwa, nou loue Bondie, nou dir Bondie mersi pou seki li'nn fer pou nou. Papa Toupwisan, nou loue twa, béni soit ton nom, deski to pa'nn permet nou et livre a nou prop sor. Mersi Bondie, deski to finn touletan la e to pe vey lor nou. Mersi deski malgre sitiasion difisil, to la, to pe akonpagn nou pou pas atraver le siklonn, atraver latanpet. Que ton nom soit loué pour cela, au nom de Jésus. Amen.